DPP nyang seubeutôi jih harôh teuglah ilée. Takoh meudé baroe, tagantoe partai. Nyoe nyang harôh tapeugah bak kader tanyoe, takoh meudé, tagantoe partai. Uroe nyoe, meudé ka takoh, partai ka bacut. Pakon baroe le watée masa-masa lagée Teungku Adnan, mungkin watée nyan tanyoe mandum kombatan. Tapi berbicara waktu demi waktu, uroe nyoe takaderkan ureuëng nyan asai ka na péng. Soe nyang le tulak bak DPP ataupun tulak bak DPW, ka nyan laju. Jadi, oh tapeugah masalah perjuangan, awak nyan hana ilok. Jadi, lôn maksud dari inti pembicaraan meukat kader, nyoe lôn peungalaman. Na cit DPR lôn dari Aceh, dari Barat Selatan, seuteulah teupiléh, hana jok péng lé. Soe nyang peuék dari péng lé partai nyoe hana jiteupeue. Karena hana tapeutang meudé, takoh meudé baroe gantoe partai. Nyoe nyang harôh diterapkan ilée. Supaya udeb GAM, udeb GAM, jeuet tapeugah, awak nyoe cit neupeugah bak DPR nyan. Kiban tanoh kombatan. No, awak nyan hana jiteupeue, karena péng jih ka awai tacok. Bék tutup, bék tok-tok-tok. Nyang hana, tapeugah-tapeugah hana. Hana, lôn kuteupeue. Ureuëng nyang kaya, ureuëng nyan nyang jipeuék, tok bak meja, awak nyoe peue nyang peulaku. 18 thon, masalah pilkada mantong aé beuseusoe. Masalah pilkada 2022. Nyoe soe DPR, pakon meudé takoh baroe tapeuduek DPR. Bék DPR jipeuduek lom. Cuma ulôn meuheuet lôn masalah lagée nyang jipeugah lé ureuëng chik nyoe, ureuëng Teungku, peukaderan. Nyoe peukaderan wajéb tapeugah lé bak awak alumni-alumni nyoe. Koh meudé, gantoe meudé GAM partai. Beujak buet partai. Tujuan merdeka laén hana lé. Nyoe mampu mantong beujak nyan meunan, hana bubar partai. Lôn nyan mantong bukon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.